company te bi join kurishi de. Maru church tu moi la first joining nohoi. Matlab, enika company bishi networking business bishi thake. Hoile moi la first joining tu Maru church thaka nai. Moi la first joining tu alag company te thakishe. Hoile moi la poisa tu eman invest kuri dishe moi. And then etu second la joining tu Madam Kituli para moi ke eni join kuri, join kuri koi thakishe, moi ke nakuribo, nakuribo koi na na. Aru ene tai para bi eni join kuri, etu ta alag company, apni first te kam kura nishina nohobo ena na. Hoile moi bi eni join tu nakuribo koi na bhabna. Hoile moi tu mango etu age te ase na. Etu mango juice karne moi join kura la ase moi tu. Etu mango juice etu moi karne health benefit bishi bhal ase. Moi la digestion tu problem bishi thake moi la. Digestion problem bishi thake, matha bishi bikhai enika na. Hoile moi etu mango juice kha piche te moi la digestion problem tu ekdom jaka jak hoi jaise moi la tu. And then moi la joint pain khan bi bishi thake moi la. Hoile bi etu after etu khabo koine eni moi manu la hat te loi thaka la jaga te nijor join kuri lobo koine na. Join kuri na moi etu Maru church te etu mango juice green color tu moi khai thakishe. Moi la bacha khan bi bhal bi nakhai. Aru health eman unhealthy moi la bacha khan tu. Hoile moi red mango tu moi la bacha khan ke khilabo karne red mango loi kena moi la bacha khan ke khila piche te healthy bhat bi bhal para khabo pare tai khan. Aru ena specially moi la dangor chukri tu tai la joint pain bishi pain kuri thake tai. Aru rati hoise koile kandi thake tai la joint pain nimite na. But after having this red mango juice na, tai la joint pain khan tu sob khatam, ena tai la healthy bi eman bhal, bhat bi khabole para, tai la digestion bi bhal hoi jaise moi la bacha khan la. And then moi la health nimite bi green mango juice kha piche te matha bikha la bi khatam, and then moi la digestion problem tu bishi hoi thake, hoile bi etu green mango juice kha piche te moi ke bi eman benefit hua la. And then not only that, but moi first te company alag te kam kuri kena aha la experience olop thaka nimite etu Maru church la benefit Madam Lily and then Madam Kituli tai khan moi ke olop etu knowledge dia piche te I came to know that etu Maru church te moi ke bishi benefit pabo koina na. And then moi alag company te poisa bishi invest kuri dia karne support tu nai, husband la support tu nai, completely no support from my husband na. Hoile moi eni tai ke bi dekhabo koina, eni moi join kuri saishe de. Join kuri sai kena etu tu moi la fourth month ase. And then within this fourth month, I achieved silver director. After that, moi la husband para bi moi ke koi thake, moi ke eni, apni Maru church te poila para kam kurishe koile apni tu gari bi pabole thaka. Enika na, etu tai bi eman shocking kha ase no. Because moi alag company naam tu nokobo. Hoile alag company te moi eman invest kurishe, moi la time bi eman dishe moi. Time bi dishe, money bi invest. Hoile bi eku kuribo para nai. No balance, zero balance. Eku bi eman upline leaders hoile bi moikhan ke eman lead kura la etu khan eku bi thaka nai to. To eku bi nachani kena kuri ase, kuri ase enika na. But this time to moikhan la direct leaders khan para to moikhan ke meeting di ase, update di ase, product la knowledge di ase, Maru church company para ki moikhan ke benefit di ase, etu moikhan ke knowledge dia piche te, kam kura piche te, just within this 4 months moi silver director achieve hoina, etia tu moi la bi ekta josh ahi jaise na, josh aha karne aji tu meeting dali kena apni khan sob ke matise, moi nishina kam kuri kena, moikhan ekeloge mili kena, supplements para moikhan la health benefit khali etu nohoi, product la benefit khali etu nohoi, hoile bi income balance bi pabo ekeloge, aru ekeloge mili kena moikhan kam kuribo koina na, sob ke moi etu moi la janai di ase. Thank you.